Semerchun. Guys, tetap kai mintu tahun baru 2026. Pengiran. Ngomong ngagai pengiran. Baru kira nyamai kami nya. Ya, jadi. Gak ada apa? 2026 guys. Tahun 2026. Naka ke malam tu. Guys, rame guys. Dua deh, dua deh, dua deh. Dua deh, dua deh.